Naindo mwanchi umurigereria kero kwegena kwa nemna nogendrete kwego kya kubwate miroberio nsige toseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mugusi cyaragire Chinsa Isato cyabona mugoroba cinga kingo kwarigania SMS ya Amayia eriongo manyemuna nara yaya na kwariganirie asenchira ere yobwikiranu korenda litangani kegima tikaturanyore tyari ngwariganirete asenchira yobwenge. We are in support of the lots, the selected way of tendering, and His Excellency has promised us that on top of the lots, he will give other tenders to the other people who are remaining. Abanyakonda kurwase county ya Kisii kugokerege tambukiro yoko wemere muno mugavana sibarire ira yogocha kubwaterana. Wana tuwale watebe awa wero wisas abarayi baito bechi kwende mbali kurwa ba MCA baito mochumbo ito kogenda amanye kiumbe kenkera ororo nande batu support ya seba kunyara na likiumbe kekera akonye ekiumbe kemekyo yesokia okorobo chenu asesemo ya masimba kugania gusirwa na barayi na boiga basamaria baya irio kwegendereria. One of the most salient interventions in addressing the high cost of living is the strategy to support agricultural production throughout the sector, ranging from food and cash crops as well as livestock value chains. I am committed to put the shame of hunger behind us once and for all. Omorai bwense kwenekya gochausira mangana yoboremi erio gokoro muchando bwencharana gokinia uchumi mense ya Kenya. Ayo mnaenda mangengu kwarigania riongo manya senchira ere yobwikiranu asensemo ya Facebook tonyaro wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na boigona boko ya somo wetra se website ito www.ndizitv.net ere togendrego kumanya na watka korwa se Chinsa au Petra mokeira nero kene kya chipicha nerio giti ya wekeire asensemo yimanyererio tokubwatira na nere Joshua Auta ere triane Everline Osero sanga na nchegoika omwerio Amayia Chinsa Isato asobwikiranu toko ya chaka korwa se county ya Kisii awase egati y'abanyakonda babeire bakurie ira yo chikobwatirana no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asogo ikarania emerobero ya magendro imeye county ya Kisii nigo bayakwana cinga kibatwarege ikaro asensemo ya St Vincent asbaba kokera omurobero bwoko wemeremo no mugavana we county ya Kisii na mono komochia balia bagoteba bnatibanya wakanwa chibesa cyabo bakoreire emeremo muri kyo Mildred Momanyi no roboti urwaso bwime. Ensemo y'abanyakonda be county ya Kisii nigo besokire na gotogia egetambukiro kyo mugavana we county ya Kisii Simba Arati asogwesokia na kurwa emeremo yechipara guchya se abanyakonda asenchira y'abanyakonda oyomo asekera e sub county yemanyakante buna allotment roads. We hereby support the idea of governor of giving lots in way of construction is when you do selected tendering, whereby for you to deliver to the people of the mandate you say to fasten the process, it's good to give allotment to the people. So we are in support of the lots, the selected way of tendering, and His Excellency has promised us that on top of the lots, he will give other tenders to the other people who are remaining. Governor has gone ahead. Already the allotment even Kura, Kenaha, Nabeo Koraigo. Procurement Act has aroused him to do so. Ntobugata about your those allotments and we do, and here we are. Jikatego Ntobugate Jirim Barimbari. Ntobugata about Jacabon. Yako we pare Makora Kore, I Jacano. We are capable. I say you go, a Garogavana Rule go. Tabugat magos. Chica sinjiro jinke. Gavana tago nyomba in allotment way. Munabona ICD classrooms and whatever. Echijikoba ya meya. Igo bagikerie abanyakonda bamwabo abo bakoretse chikonda embeo nainde baganetiye bakanwe chibesa cyabo abo aseba buri omugavana Arati kulingoli abali bonsi bakolire chikonda chikiranitse elio banyalegwa kanwa. Dogo tumelipwa na tunashukuru sana, aendelee kuinua wenye wako chini kuja juu na asiangalie mambo ya hewa nini wenye wanampiga vita mawe, afocus kwa kazi ile aliamua atafanyia
watu wa Kisii County. Kuona igangu akira simba ara timbi ya mono. Aso okorigie task force ekabeka chitenda chonsi ipi chirichi akora tukire genuine. Naende bwanchire gwakana. Twamusabira Amayia atwakane. Bali bande bali chipara bagoteba mbabwate amasakara atarete twase task force. Twabasabira Amayia bagende kotini ko barabwe simbo barengereri. No mo MCA atotebi nyore no mo chumbe tibana goteba nga CDF batari go icha si contractor ga si contractor cha Kisii na bwaba ko bor simba nane ko motebia abaso kire isiko batari chi contractor ti anot bato bas ayegendere mere mumune gavana ababatigale ta chi contractor ni mo chi contractor Kisii sande ngari ba Kisii County ase chinga kiecho nigo abanyakonda abuobo igo bamwakira mbuya mono ase okubakana na kuria eira gucha kubwatirana nere ase engaki yae ya magenderero gucha se abamenyi be county ya Kisii tomo chinga kingororo akore mirimo elinde twanjirana na tutibesa chitairana chonse paka tutenenge. It is good to avoid politics in construction, like those who are on the other side who are doing politics. I want to tell the people that those are politicians. Those are politics. We are in business in construction. So we are in support of the governor. Governor, look of what you promised the people. Don't look at the side shows. Governor itombu ya mono anchire gutwakana pending bills and we are supporting him thoroughly atwakane elitogendere ko kolega sinere. Ulipotelea egetaseni kia Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi. Mia mwana umurikeito Mildred Momanya se orobot yororikanu embrani gegendreta kwene kiwase Chinsemo imense ya Kenya iyo nonya nabo yarokanire koreta asarenene ase Chinsemo ase ward ya Munyerero imeye bunge ya Kitutu Chache North County ya Kisii nigaba nyube Chinseme cyo babere bakorera asare yembre yabire koreta anene ogotauka kwa magacho yeskuru ya secondary ya Manyansi nonya nabo nigoba muchirie umuchumbe bwenseme yo Jafet Nyakundi ase oko tabaikiraniria amagendera senchira ebwenrete asenya kundi abeire abakawukwana na intuwetera senchira yesimi na koine kiabuna omunyakondo yobete gagotirinira amagacho eskureyo nigo agocha kwa wachinga kichogo ikirania amagacha yo senchira ere eyobo ikirani umurikeito tipo nasanya noroboti urwaso bwagari chinga ki embule nyinge gendete koine kiwa Chinsemo imeyense ya Kenya kubatekana no koine kiwa kwembule nyingi anene meyorogongorwa Gusii abamenyi ba Kitutu Chache North imeye ward ya Munyerero nigo baichanete asumu basokano bwa magacho yeskuru ya Manyansi secondary iya nyarete ko wali tukoria igoro atwaro chege kone ekero embura ya tuetenke igona mbeo enyumba yale kwa gachunga ne lapu yeskuru ya Manyansi secondary school iko yagetese munapo enyumba ya laboratory eyukanyora na intutu atwalira ko semelinga kwa gachwere ekonya abana baitasa amasomo iyagwete kigabula ekera kambura gatwetaka gusuga no mubera moke bono otore no gukumia igoro ye school ya Manyansi una yagwete aje kuita abana mangana akorekanira iga Manyansi tari mangana maya ekere kirasi gegotoka gikwa gachu kikugwaria iga igekoro kinga gochimoto igango chagoita kiarenge abanafunzi batari bake gukwana nabamenyi bensemeywe nigo bemurunganiria obokoreri bwo mubunge bworogongorwe ya Kitutu Chache North Jafet Nyakundi simiti te yari ebekire era kongera akoregasi alafu chuma te yebekire obuna pillars kiranyare go support enyombe yu enyare gotenena kere no boroso buya tutete mweshimiwa atotebinga abanta ko achi contract bagutuwagachira gisukuru otuwa mochoreta ache abana baguwerwe goseni abana batoriwe nande che building chiko cha kubono iga echiko cha kuchinyomba chia koroba ndiko ga chiru chinyomba mune tundu bali naende egetende ike na eke kolege kiabeira asaya tuangire kabisa tote ana chibe shito cia CDF ndolo chiwanche project ya 4.8 million alafu esali guganga chibe shito chisirega into abana inchi togwa kushuru into tuumiete tosarete boigo imeye kenyorekyo abamenyi abo baetana ine skuru eyu ya Manyansi secondary nigo banyara kurwa ekerero kiabo kiogotanyora amagenderero iga bantu baigo Manyansi gotore birero ndubwa distima ndubwa dipara ndubwa dikene kuna ibintu mugaga kimya ruwe tobis kende nkeyo toroche yakina kutana na imwane bimwerere wono tware kuboria serikali mumukiria atwa
Chinga kyo nigo basanga ebirengerero byabo byokurenda umwananchi na gusaba umurobiri byabo abakoreri kubwatigwa bili nororo bwenete gokorwa egento egetangani no advertise abantu ba apply bakora egento gekorokwa vetting asa abantu bali bagochikwagacha omuntu go qualify we tender yo kwagacha school eyo yukorokwa contractor on process inja bete followed ebinto byakora tunchia ya mukato ekagera lende omu contractor yetu enyombe agachaka letu omuntu oseno yolengani qualified enyomba yale chakugwita abantu komenta nayo gwetera senjera yesimi mubunge borogongorwe kitutu jaje not Javet Nyakundi ligarolekana ko momochia omunyakondo ywe asate banga taligo chiko mwakana goika oagatira magacha yo senjere ndonge boigo maega yabanyakenyoro gwakere koko enganeywe ano yo okolete gasi bese ye mwana inchi te bese goso akaboko kwa eno nenusi agenda makoka maso na ndabu atwe ntogo chiwancha abairinga na ubaka guchigasi noroche egasi yo boiri abantu batali qualified bagocha bacha gukora emirimo asi skuru watarisha maisha y'abanafunzi igekeneke egetende kebeki abeire ntogo gianchira mutwe gaiga onye bintu bigokorwa seke nyorekeiga ebintu bikorwa biko light channels chikobwatiwa Kuripoteria Ndizi TV korwe skuru ya Manyasi Secondary egotoke ward ya Munyerero ebunge ya kitutu jaje north elietaria nendipon asanya Miamono murikeito dipona sanya se orobo tiororo ikranu ekiombekemo ekio kerengete koreta obochenu na boigo korenda amazinkira kurwase bunge nyari bari masabani gori tkorialero baba wesokia na kokora obochenu ase echiro ya masimba okwana chinga kiechyo ni gabanya kemba bo baba kwerera egatia makongwari bawetera achinga kichoko ikerania emerobire yabo na kugania serikali ye county na serikali nene na boiga bwatania bayago swagati na kubakonya edio kwegendereria gusekogendereria ekiombekyo ase okurinda amazingira mono ase obusimeki bwemete muriketo Mildred Momanyi noroboti urwasobwagare Buna enchire yemo yokulinda ebintu bitwetanaine bono nigo abanyakiombe kurwa Green Town Initiative imebunge nyalibali masaba besokia asokwa busa echiro ya masimba eliyokwenekia bunangura bere bakuragwa no munyakirogo bwekiombekyo bono nigo batebire ekerenga kiabo aba irure kubwatesia abarayi baitu ba masimba uno mwadimini oito we sub count Mr. Kibagendi oyo beire go to support na go to sponsor buna e patroni yeito abaiga nigo banchire go korobo sabi ase town yeito ya masimba na boigo na kogenderera naende ase kiombeke gabuna giachagete go giachagete asoko gania inga totware asoko bwatera na asoko simekemete ase manyari bari yeito ya masaba na boigo ntoganete tobwatera na asoko okorosyo bosabi na kere town na boigo naso simekemete na nomodisi sioito ekero mwadimini oito agenda to gototangana une patroni yeito eganga yeitenene no simekemete na gokora clean up exercise na korosia moyo alinere ne bintu binde byo gosimeka bune chindagera na matunda ya chabuna avocado abantu baito baratemire koragenda asa tambe sana baraegeire unabone factory ya banana Kisii bachiro ne Chinsa machinde nonya bagokora egasi yo ne bwate emechando ao ase bono batebire egati yemechande yo nase baganirie abarayi kubakonya eliyoko gendereria egasi eyo makonguto twanyora ndiringa chindo chechigo chiaticha ekero emetaro bune yega togo tichora ga masimba ya tichire yogo ikatoye tichore egera abantu banyora amache nabo iga abantu tokore gasi ntobwate chigiloves ntobwate chibuti ntore mere ne binde binge tokore chigasi nabono iga ekero torese sub county ya masimba nabo iga ntete ne chiovaro na chigo toro kingantu na abantu bamasingira tore echina challenges togetera se nyari bali masaba no twale gosaba iga barayi baito bali barorire kiombeke because egenda ekera kenene masingira obusafi chitauni cheito ogenda no simeke emete na nduna data state ago tabana ki emete to simeke bona twale goteba awa wero wisas abarayi baito bechi kwende mbali kurwa ba MCA baito mochumbo ito kogenda amanye kiombeke nkero ororo nande bato support ase bakunyara na likiombeke kera akonye
ni goboigo baganirie nonya nabaria bamenyete no barema gwasanania ase ekyombekyo ase boigo basabire abarai kubwaterana ilio kwene kiabuna ekyombekyo ngosuka kerebosyo abaremavu ntoro ekyombeke kebogortia abantu bonsi taria egrupu yemo yoka green nero nabaremavu baro abwa sentenete nde secretary abaremavu ase green eyiga ase ekyombeke tore bono iga igato tebanga okobo muremavu taringa nese gashiburete gososinyire nabwa basongo batenga disability is not inability igo nare ko basabanga kamuranja bamwachorwa ase chi division yechi eyere nyamasibi ibacho kiamo kama na masimba na keroka mbaro abantu abatiga bakora emirimo emiya naende babwatisia abarai baito ekiagere emirimo bagokora nemiya nare kubaganinga kumochora ine chi committee echi kero omonto esachorira abero naende akora emirimo mutiga mang'ana ndenga kiende yokuna kumusana na bono ripotalia egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi Miyamana umurikeito Mildred Momanya se oroboti ororikiranu chiskuru chia maigerio yobunyagetari asinsemo awemense ya Kenya anigo chigendrete ase okoroberia igoro yari arabega okorekana gatio mwaka bwechiri 2023 no mwaka bwechiri 2053 akose sub county ya Nyamache nigo muroberio yobako gokorekana ase aborokia nabo igo aborokiwa baba gusangirekana nabo igo gusanga ebirengererio anene kubwatkana naliaganirie erio kwene kiabuna chiskuru echo cha magiro y'ubunyagetari cyabere chiwe Kenya umoroberio monene nigo gokorekana ase chiabisi headquarters meyo mucho Nairobi chia high school ya KMTC murikeito Julike Rubo na roboti orwasobime Eskuru ya KMTC Nyamache campus rituka rero nigo yagwatomo yega bogo sherekea emyaka 20 nemo asebo igo benge launch strategic plan 2023-2028 aseba nyara bakwarika abantu amone school alumni bamanyekaine muna abanafunzi bari banyate bagosoma KMTC. Remember at this campus we are training community health and we are having health records and information technology. Are we anywhere? When you look at the bills that were passed into law, have we been factored in? Is it not a plus for us? It is a plus. Umayego yo boigo no bago kogendra ase headquarters chaba nsemo ya Nairobi ase basemeretia okomento kwa chinyagitari chinde chinyinge kurwa ase nsemo ya serikali erinde karaboro kigo baba okora eskuru banyara kunyora emirimo. The government is expanding what? The health sector. The government is doing what? Expanding the health sector. And when Jacqueline was talking to you, she appreciated the 4 bills. Sababu ni hivi, ukitoka nje, umemaliza kusoma, the health sector would have been expanded. Health care have been trained and on the ground right now wanaendelea kutusaidia. Sababu ya primary health care ni kwa mashinani huko ndio tutakuwa tunapeleka health, watu wanatuitua huko na wanaweza kuelezewa mambo ya health wakiwa huko. Boigo abarokigwa nigo batebwo banyare kwinyora kikia bairete ororo na kobeka umukia asa masomo abo. Usiku na vitu vingine maidress maicho. Situpunguze. Mzazi anajua vile unavanga hiyo masaa. Anajua. Unajua itakuwa mbaya sana saa ile tunaita mama yako anakuja na kupata ukiwa huko na kitu kingine iko hapo. 1:30. Chairman, utakosa pikipiki hapa za kupanda mambo. Wamechukua zote. Wameenda nazo na in pairs 2-2-2-3-3. Ngoripota ile TV ya Ndizi TV kwa Nyamache sub county Ndoke Julie Kerubo.
Miamano murikeito julikerubase orobo tiororikiranu ekiombe kia mangahat kubwatirana nekiombe kia International Solidarity anigo ritkoria rero batwara ege ikaroso musangirikano wokurwa bosemia igo chiase abana abanyaruka igore chinchera chiogokina okwana chinga kecho ni gabwatani korwa se biombe ibere baba korwa kuboria ochiasa abayibori gotabasara abana babo abanyaruka. Very good. Nandi bonega tubegete mikakati emenene wetera saba tuleti koranga abana ba nendwe nonye kerenga kiembure nene goto gotara butuko na mugaso twabikire kibuti bona goto wetemeche na ende goto begete intelligence yere nene ngabana mbali kunyara ka bagosaro ngone liye serikali ya itenene ngambi ya mono asemirimo yanyare ko bage gukora amangana yanyare ko baga gukorekana tiganya sasa senikiro moiboli nandale ndo mwana oye na abaminta barabangina ni ntubali toko enda twabisa abana muneruse yere ntambe kwa moira santi yaye ngina koro nango kamora ncha bangina tiga gosaria abana bake baita abanyaruka tiga koena na abana gochia kobarokia abagaka tene nango famu muno mogako mutubwe nyomba kano kwaroki kwa abana abaiseke 116 iyo abune mangana abana pi neto ka mu muzo tabine na abana bawo ayaka 116 tamo ndo ibira abana abinda na barabu abuati neto ko muhaka wakire ko barageria Tawutigana nayo muraibense Dr. William Samoei Ruto ritkoria rero nigabaga kubwatoka enkwana ya bene yo kumanya abakenya bunanga yense ya kenyere anene korwa chinga ki abeteka goswabisi buno muraibense ase egeka kemetenyi kominene bono umurobero yinigo korekana ase amagacho yebunge awasirutabaka ukwanira egati emirobero serikali ya beirege kubeka gose bitambukire bire serikali ya beirege waka kwene kiabuna ense ya Kenya ya beireke goska bosio okwanira igoro yogo konga kubugima ruto nigateba ningane bwente kurigererwa ase obwango kegima anene asogosira amangana iyoboremi nabaga kwene kiabuna babere bakwaka ibitambukiro au asogosira amangana iyoboremi imense ya Kenya yatambukira taona nigago chia kobeko mokia bokwene kiabuna muchando bwenchara obeiro gokoera imense ya Kenya. Honorable members, the cost of living is not an abstract phenomenon. It is a reality experienced by households, which can be addressed through practical action and effective measures. One of the most salient interventions in addressing the high cost of living is the strategy to support agricultural production throughout the sector, ranging from food and cash crops as well as livestock value chains. I am committed to put the shame of hunger behind us once and for all. We rolled out a countrywide farmer registration and fertilizer subsidy program that has made available 5.5 million bags to farmers across Kenya. We have progressively reduced the cost of fertilizer from 6,500 to 2,500, increased maize acreage under production by an extra 200,000 acres this year, and enhance maize production by an additional 18 million bags this year. As a result of these interventions, today, a 2-kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago. The famous Gorogoro of maize is selling at between 60 and 75. Honorable members, you know how much it costed.
Ruto yobo igoba kawata babuna ense ya Kenya yabere ke waka egetambukiro ekenene kerekorengani wanase bayenyorete nigo ateba unatibari gocha kuancha imechande yogenderete kwenekiwa akobairanya magega sensemo ya magendro niga enekia ogwakanwa kwa madeni eriogokonya asemerobirio ya magendro imeyense. From the first day of progress, by overcoming great obstacles. We must never be defined by our problems, and Kenya's destiny cannot be derailed by our challenges. Efforts to stabilize the situation have yielded such progress that next month, in December, we will be able to settle the first Kenya shillings $300 million or 500 billion Kenya shillings installment of the US dollars 2 billion Eurobond debt that falls due next year. I can now confirm with confidence that we will and we shall pay the debt that has become a source of much concern to citizens, markets, and our partners. Having said this, I further announce to the nation that our intention, consistent with sustained effort here and abroad, have enabled us to normalize our relations with the International Monetary Fund, the World Bank, the Africa Development Bank, and various development partners to such an extent that they are now working with us to implement the bottom-up economic transformation. Ruto boigona bakago kwanira chinsemo ao echo babekire meroberio yo koenekia bunango sira chire asokoreta amagendro gati abo ensemo yobochenu igoro yobwaga chibwe chinyumba amangana yetsemi amangana yobokurumi egati yetsekta